Victor Hugo, La légende des siècles, Eviradnus. Départ de l'aventurier pour l'aventure. Qu'est-ce que Sigismond et Ladislas ont dit? Je ne sais si la roche ou l'arbre l'entendit, mais quand ils ont tout bas parlé dans la broussaille, l'arbre a fait un long bruit de taillis qui tressaille, comme si quelque bête en passant l'eût troublé. Et l'ombre du rocher ténébreux a semblé plus noire, et l'on dirait qu'un morceau de cette ombre a pris forme et s'en est allé dans le bois sombre. Et maintenant on voit comme un spectre marchant là-bas dans la clarté sinistre du couchant. Ce n'est pas une bête en son gîte éveillé, ce n'est pas un fantôme éclos sous la feuillée, ce n'est pas un morceau de l'ombre du rocher qu'on voit là-bas au fond des clairières marcher. C'est un vivant qui n'est ni strige ni les murs. Celui qui marche là, couvert d'une âpre armure, c'est le grand chevalier d'Alsace, Eviradnus. Ces hommes qui parlaient, il les a reconnus. Comme il se reposait dans le hallier, ses bouches ont passé, murmurant des paroles farouches. Et jusqu'à son oreille, un mot est arrivé. Et c'est pourquoi ce juste et ce preux s'est levé. Il connaît ce pays qu'il parcourut naguère. Il rejoint l'écuyer Gasclin, page de guerre, qui l'attend dans l'auberge au plus profond du Val, où tout à l'heure il vient de laisser son cheval. Pour qu'en hâte on lui donne à boire et qu'on le ferre. Il dit au forgeron, « Faites vite, une affaire m'appelle. » Il monte en selle et part. Eviradnus. Eviradnus, vieux, commence à sentir le poids des enchenus, mais c'est toujours celui qu'entre tous l'on nomme le preux que nul n'a vu de son sang économe. Chasseur du crime, il est nuit et jour à l'affût. De sa vie, il n'a fait d'action qui ne fût sainte, blanche et loyale, et la grande pucelle, l'épée, en sa main pure et sans tache, étincelle. C'est le Samson chrétien, qui survenant à point, n'ayant pour enfoncer la porte que son poing, entra pour la sauver dans Siggingen en flammes, qui s'indignant de voir honorer un infâme, fit sous un dur talon un tas d'arceaux rompus du monument bâti pour l'affreux duc Lupus, arracha la statue et porta la colonne du Münster de Strasbourg au pont de Vasselonne. Et là, fier, la jeta dans les étangs profonds, au ventant Eviradnus d'Alford à chaud de fond. Quand il songe et s'accoude, on dirait Charlemagne, rôdant ou hérissé du bois à la montagne. Vêtu, fauve, il a l'air d'un loup qui serait bon. Il a 7 pieds de haut comme Jean de Bourbon. Tout entier au devoir, quand sa pensée il couve, il ne se plaint de rien, mais seulement il trouve que les hommes sont bas et que les lits sont courts. Il écoute parfois, si l'on crie au secours. Quand les rois courbent trop le peuple, il le redresse avec une intrépide et superbe tendresse. Il défendit Alix comme Dieu Urraca. Il est le fort ami du faible. Il attaqua dans leurs antres les rois du Rhin et dans leurs bauges les barons effrayants et difformes des Vosges. De tout peuple orphelin, il se faisait l'aïeul. Il mit en liberté les villes. Il vint seul, de Hugo tête d'aigle, affronter la caverne. Bon, terrible, il brisa le carcan de Saverne, la ceinture de fer de Schellstatt, l'anneau de Colmar et la chaîne du pied de Haguenau. Tel fut Eviradnus. Dans l'horrible balance où les princes jetaient le dol, la violence, l'iniquité, l'horreur, le mal, le sang, le feu,
Sa grande épée était le contrepoids de Dieu. Il est toujours en marche, attendu qu'on moleste bien des infortunés sous la voûte céleste, et qu'on voit dans la nuit bien des mains supplier. Sa lance n'aime pas moisir au râtelier. Sa hache de bataille aisément se décroche. Malheur à l'action mauvaise qui s'approche, trop près des Virannus, le champignon d'acier. La mort tombe de lui comme l'eau du glacier. Il est héros. Il a pour cousine la race des Amadis de France et des Pyrrhus de Thrace. Il rit des ans. Cet homme à qui le monde entier n'eût pas fait dire grâce et demander quartier, ira-t-il pas crier autant miséricorde? Il sait, comme Baudouin, ceint les reins d'une corde, et tout vieux qu'il est, il est de la grande tribu, le moins fier des oiseaux n'est pas l'aigle barbu. Qu'importe l'âge, il lutte, il vient de Palestine, il n'est point là, les ans s'achardent, il s'obstine. 3. Dans la forêt. Quelqu'un qui s'y serait perdu ce soir verrait quelque chose d'étrange au fond de la forêt. C'est une grande salle éclairée et déserte, où, dans l'ancien manoir de Corbus, l'herbe verte, le lierre, le chien dent, l'églantier sauvageon font depuis 300 ans l'assaut de ce donjon. Le bourg, sous cette abjecte et rampante escalade, meurt, comme sous la lèpre un sanglier malade. Il tombe, les fossés s'emplissent des créneaux. La ronce, ce serpent, tord sur lui ses anneaux. Le moine offrant, sans même entendre ses murmures, sur ses vieux pierriers morts vient pequeter les murs. L'épine sur son deuil prospère insolemment. Mais l'hiver il se venge. Alors le bourg dormant s'éveille, et quand il pleut pendant des nuits entières, quand l'eau glisse des toits et s'engouffre aux gouttières, il rend grâce à l'ondée, au vent, et, content d'eux, profite pour cracher sur le lierre hideux des bouches de granit de ses 4 gargouilles. Le bourg est au lichen comme le glaive aux rouilles. Hélas, et Corbus triste agonise. Pourtant, l'hiver lui plaît. L'hiver, sauvage combattant, il se refait avec les convulsions sombres des nuages hagards croulant sur ses décombres, avec l'éclair qui frappe et fuit comme un larron, avec les souffles noirs qui sonnent du clairon. Une sorte de vie effrayante à sa taille. La tempête est la sœur fauve de la bataille. Et le puissant donjon, féroce et chevelé, dit « Me voilà !» sitôt que la brise a sifflé. Il rit quand l'équinoxe irritait la querelle, sinistrement avec son haleine de grêle. Il est joyeux, ce bourg, soldat encore debout, quand, jappant comme un chien poursuivi par un loup, novembre dans la brume errant de roche en roche, répond au hurlement de janvier qui s'approche. Le donjon crie « En guerre, ô tourmente, es-tu là ?» Il craint peu l'ouragan, lui qui vit Attila. Oh, les lugubres nuits, combat dans la bruine, la nuée attaquant, farouche la ruine, un ruissellement vaste, affreux, torrentiel, descend des profondeurs furieuses du ciel. Le bourg brave la nue, on entend les gorgones aboyer aux 8 coins de ces tours octogones. Tous les monstres sculptés sur l'édifice épars grondent, et les lions de pierre des remparts mordent la brume. L'air est l'onde, et les tarasques battent de l'aile au souffle horrible des bourrasques. L'âpre averse, en fuyant, vomit sur les griffons. Et sous la pluie entrant par les trous des plafonds, les guivres, les dragons, les méduses, les drées
grincent des dents au fond des chambres s'effondrer. Le château de granit, pareil au preux de fer, lutte toute la nuit, résiste tout l'hiver. En vain le ciel s'essouffle, en vain janvier se rue, en vain tous les passants de cette sombre rue qu'on nomme l'infini, l'ombre et l'immensité, le tourbillon d'un fouet invisible laté, le tonnerre, la trombe où le typhon se dresse, s'acharne sur la fière et haute forteresse. L'orage la secoue en vain comme un fruit mûr. Les vents perdent leur peine à guerroyer ce mur. Le feu bruyant s'y lasse, et sur cette cuirasse, l'Aquilon s'époumonne et l'Autan se harasse. Et tous ces noirs chevaux de l'air sortent fourbus de leur bataille avec le donjon de Corbu. Ainsi, malgré la ronce et le chardon et l'herbe, le vieux bourg est resté triomphant et superbe. Il est comme un pontife au cœur du bois profond. Sa tour lui met 3 rangs de créneaux sur le front. Le soir, sa silhouette immense se découpe. Il a pour trône un roc, haute et sublime croupe. Et par les 4 coins, sud, nord, couchant le vent, 4 monts, Crobius, Bléda, géant du vent, Aptar où croît le pin, Toxis que verdit l'orme, soutiennent au-dessus de sa tiare énorme les nuages, ce dais livide de la nuit. Le pâtre a peur et croit que cette tour le suit. Les superstitions ont fait Corbus terrible. On dit que l'archer noir a pris ce bourg pour cible et que sa cave est l'antre où dort le grand dormant. Car les gens des hameaux tremblent facilement. Les légendes toujours mêlent quelques fantômes à l'obscure vapeur qui sort des toits de chaume. L'âtre enfante le rêve et l'on voit ondoyer l'effroi dans la fumée errante du foyer. Aussi le paysan rend grâce à sa roture, qui le dispense, lui, d'audace et d'aventure, et lui permet de fuir ce bourg de la forêt qu'un preux par point d'honneur belliqueux chercherait. Corbus voit rarement au loin passer un homme. Seulement, tous les 15 ou 20 ans, l'économe et l'huissier du palais, avec des cuisiniers, portant tout un festin dans de larges paniers, viennent, font des apprêts mystérieux et partent. Et le soir, à travers les branches qui s'écartent, on voit de la lumière au fond du bourg noirci. Et nul n'ose s'approcher. Et pourquoi? Le voici. 4. La coutume de Lusace. C'est l'usage à la mort d'un marquis de Lusace que l'héritier du trône en qui revit la race, avant de revêtir les royaux attributs, aille une nuit souper dans la tour de Corbus. C'est de ce soir souper qu'il sort prince et margrave. La marquise n'est bonne et le marquis n'est brave que s'ils ont respiré les funèbres parfums des siècles dans ce nid de vieux maîtres défunts. La marquise n'est bonne et le marquis n'est brave que s'ils ont respiré les funèbres parfums des siècles dans ce nid des vieux maîtres défunts. Les marquis de Lusace sont une étrange tige, et leur source est profonde à donner le vertige. Ils ont pour père Anté, le ancêtre d'Attila. De ce vaincu d'Alcide, une race coula. C'est la race, autrefois païenne puis chrétienne, de Lécus, de Platon, d'Otto, d'Ursus, d'Étienne, et de tous ces seigneurs des rocs et des forêts, bordant l'Europe au nord, flots d'abord, digues après. Corbus est double. Il est bourg au bois, ville en plaine. Du temps où l'on montait sur la tour châtelaine, on voyait, au-delà des pins et des rochers,
sa ville perçant l'ombre au loin de ses clochers. Cette ville a des murs, pourtant ce n'est pas d'elle que relève l'antique et noble citadelle. Fière, elle appartient, et quelquefois un château est l'égal d'une ville. En Toscane, Prato, Barletta dans la Pouille et Crème en Lombardie valent une cité même forte et hardie. Corbus est de ce rang. Sur ses rues de parois, ce bourg a le reflet de tous les anciens rois. Tous leurs avènements, toutes leurs funérailles ont, chantant ou pleurant, traversé ses murailles. Tous s'y sont mariés, la plupart y sont nés, et c'est là que flamboyaient ces barons couronnés. Corbus est le berceau de la royauté scythe. Or, le nouveau marquis doit faire une visite à l'histoire qui va continuer. La loi veut qu'il soit seul pendant la nuit qui le fait roi. Au seuil de la forêt, un clerc lui donne à boire un vin mystérieux versé dans un ciboire, qui doit, le soir venu, l'endormir jusqu'au jour. Puis l'on le laisse, il part et monte dans la tour. Il trouve dans la salle une table dressée, il soupe et dort. Et l'ombre envoie à sa pensée tous les spectres des rois depuis le duc Bella. Nul n'oserait entrer au bourg cette nuit-là. Le lendemain, on vient en foule, on le délivre, et plein des visions du sommeil encore ivre de tous ces grands aïeux qui lui sont apparus, on le mène à l'église, où dort Borivorus. L'évêque lui bénit la bouche et la paupière, et met dans ses deux mains les deux haches de pierre dont Attila frappait, juste comme la mort, d'un bras sur le midi, de l'autre sur le nord. Ce jour-là, sur les tours de la ville, on arbore le menaçant drapeau du marquis Svantivore, qui lia dans les bois et fit manger au loup sa femme et le taureau dont il était jaloux. Même quand l'héritier du trône est une femme, le souper de la tour de Corbus la réclame. C'est la loi. Seulement, la pauvre femme a peur. 5. La marquise Mao. La nièce du dernier marquis, Jean le Frappeur, Mao est aujourd'hui marquise de Lusace. Dame, elle a la couronne, et femme, elle a la grâce. Une reine n'est pas reine sans la beauté. C'est peu que le royaume, il faut la royauté. Dieu dans son harmonie également emploie le cèdre qui résiste et le roseau qui ploie. Et certes il est bon qu'une femme parfois ait dans sa main les mœurs, les esprits et les lois, succède au maître altier, sourit au peuple et même, en lui parlant tout bas, la sombre troupe humaine. Mais la douce Mao, dans ces temps de malheur, tient trop le sceptre, hélas, comme on tient une fleur. Elle est gaie, étourdie, imprudente et peureuse. Toute une Europe obscure autour d'elle se creuse. Et quoiqu'elle ait 20 ans, on a beau la prier, elle n'a pas encore voulu se marier. Il est temps, cependant, qu'un bras viril l'appuie. Comme l'arc-en-ciel rit entre l'ombre et la pluie, comme la biche joue entre le tigre et l'ours, elle a, la pauvre belle aux purs et chastes jours, deux noirs voisins qui font une noire besogne, l'empereur d'Allemagne et le roi de Pologne. 6. Les deux voisins. Toute la différence entre ce sombre roi et ce sombre empereur, sans foi, sans Dieu, sans loi, c'est que l'un est la griffe et que l'autre est la serre. Tous deux vont à la messe et disent leur rosaire. Ils n'en pensent pas moins pour avoir fait tous deux dans l'enfer un traité d'alliance hideux. On va même jusqu'à chuchoter à voix basse
dans la foule où la peur d'en haut tombe et s'amasse, l'affreux texte d'un pacte entre eux et le pouvoir qui s'agite sous l'homme au fond d'une monde noire. Quoique l'un soit la haine et l'autre la vengeance, ils vivent côte à côte en bonne intelligence. Tous les peuples qu'on voit saigner à l'horizon sortent de leur tenaille et sont de leur façon. Leurs deux figures sont lugubrement grandies par de rouges reflets de sacs et d'incendies. D'ailleurs, comme David, suivant l'usage ancien, l'un est poète et l'autre est bon musicien. Et les déclarant Dieu, la renommée Ali, leur nom dans les sonnets qui viennent d'Italie. L'antique hiérarchie a l'air mise en oubli, car, suivant le vieil ordre en Europe établi, l'empereur d'Allemagne est duc, le roi de France marquis. Les autres rois ont peu de différence. Ils sont barons autour de Rome, leurs piliers, et le roi de Pologne est simple chevalier. Mais dans ce siècle, on voit l'exception unique du roi sarmate égal au César germanique. Chacun s'est fait sa part. L'Allemand n'a qu'un soin, il prend tous les pays de terre ferme au loin. Le Polonais, ayant le rivage baltique, veut des ports. Il a pris toute la mer celtique. Sur tous les flots du nord, il pousse ses dromons. L'Islande voit passer ses navires démons. L'Allemand brûle Anvers et conquiert les deux Prusses. Le Polonais secourt Spotocus, duc des Russes, comme un plus grand boucher en aide aux plus petits. Le roi prend, l'empereur pille, usurpe, investit. L'empereur fait la guerre à l'ordre teutonique. Le roi, sur le Jutland, pose son pied cynique. Mais qu'il brise le faible ou qu'il trompe le fort, quoi qu'ils fassent, ils ont pour loi d'être d'accord. Des geysers du pôle aux cités transalpines, leurs ongles monstrueux crispés sur des rapines, égratignent le pâle et triste continent. Et tout leur réussit. Chacun d'eux, rayonnant, mène à la fin tous ses plans lâches ou téméraires. Et règne, et sous son Satan paternel, ils sont frères. Ils s'aiment, l'un est fourbe et l'autre est déloyal. Ils sont les deux bandits du grand chemin royal. Ô les noirs conquérants, et quelle œuvre éphémère! L'ambition branlant ses têtes de chimères, sous leurs crânes brumeux, fétides et sans clarté, nourrit la pourriture et la stérilité. Ce qu'ils font est néant et cendre, une hydre halète dans leur âme nocturne et profonde un squelette. Le Polonais sournois, l'Allemand hasardeux, remarque qu'à cette heure une femme est près d'eux. Tous deux guettent Mao. Et naguère avec rage de sa bouche qu'empourpre une lueur d'orage, et d'où sortent des mots pleins d'ombre ou teints de sang, l'empereur a jeté cet éclair menaçant. L'empire est las d'avoir au dos cette besace qu'on appelle la haute et la basse Lusace, et dont la pesanteur qui nous met sur les dents s'accroît quand par hasard une femme est dedans. Le Polonais se tait, épie et patiente. Ce sont deux grands dangers, mais cette insouciante sourit, gazouille et danse, aime les doux propos, se fait bénir du pauvre et réduit les impôts. Elle est vive, coquette, aimable et bijoutière. Elle est femme toujours. Dans sa couronne altière, elle choisit la perle, elle a peur du fleuron. Car le fleuron tranchant, c'est l'homme et le baron. Elle a des tribunaux d'amour qu'elle préside. Aux copistes d'Homère, elle paye un subside. Elle a tout récemment accueilli dans sa cour deux hommes, un luthier avec un troubadour,
dont on ignore tout, le nom, le rang, la race, mais qui, conteur charmant, le soir, sur la terrasse, à l'heure où les vitraux aux brises sont ouverts, lui font de la musique et lui disent des vers. Or, en juin, la Lusace, en août, les Moraves, font la fête du trône et sacrent leur margrave. C'est aujourd'hui le jour du bourg mystérieux. Mao viendra ce soir souper chez ses aïeux. Qu'est-ce que tout cela fait à l'herbe des plaines, aux oiseaux, à la fleur, aux nuages, aux fontaines? Qu'est-ce que tout cela fait aux arbres des bois? Que le peuple déjoue et que l'homme est deux rois. L'eau coule, le vent passe, et murmure, qu'importe. 7. La salle à manger. La salle est gigantesque, elle n'a qu'une porte. Le mur fuit dans la brume et semble illimité. En face de la porte, à l'autre extrémité, brille, étrange et splendide, une table adossée au fond de ce lit vide et froid et de chaussée. La salle a pour plafond les charpentes du toit. Cette table n'attend qu'un convive, on n'y voit qu'un fauteuil sous un dais qui pend aux poutres noires. Les anciens temps ont peint sur le mur leurs histoires. Le fier combat du roi des vents de Tassilo contre Nemrod sur terre et Neptune sur l'eau, le fleuve Rhin trahi par la rivière Meuse, et, groupe blêmissant sur la paroi brumeuse, Odin, le loup Fenris et le serpent Asgard. Et toute la lumière éclairant ce hangar qui semble d'un dragon avoir été les tables, vient d'un flambeau sinistre allumé sur la table. C'est le grand chandelier aux 7 branches de fer que l'archange Attila rapporta de l'enfer après qu'il eut vaincu le mammon et 7 âmes furent du loin flambeaux les 7 premières flammes. Toute la salle semble un grand linéament d'abîme modelé dans l'ombre vaguement. Au fond, la table éclate avec la brusquerie de la clarté heurtant des blocs d'orfèvrerie. De beaux faisans tués par les traîtres faucons, des viandes froides, forceguières et flacons, chargent la table où s'offre une opulente agape. Les plats bordés de fleurs sont en vermeil. La nappe vient de Frise, pays célèbre par ses draps. Et pour les fruits, brugnons, fraises, pommes, cédrats, les pâtres de la bourgue ont sculpté les sébils. Ces orfèvres du bois sont des rustres habiles, qui font sur une écuelle ondoyer des jardins, et des monts où l'on voit fuir de chassaudins. Sur une vasque d'or aux anses florentines, des actéons cornus et chaussés de bottines luttent, l'épée au poing, contre les lévriers. Des branches de glaïeul et de genévrier, des roses, des bouquets d'anis, une jonchée de sauge tout en fleurs, nouvellement fauchée, couvrent d'un frais parfum de printemps répandu un tapis disparant sur la nappe étendue. Dehors, c'est la ruine et c'est la solitude. On entend dans sa rogue et vaste inquiétude passer sur le hallier par l'éther rajeuni, le vent, onde de l'ombre et flot de l'infini. On a remis partout des vitres aux verrières, qu'ébranle la rafale arrivant des clairières. L'étrange, dans ce lieu ténébreux et rêvant, ce serait que celui qu'on attend fût vivant. Aux lueurs du 7 bras qui fait flambouiller presque les vagues yeux épars sur la lugubre fresque, on voit le long des murs, par places, un escabeau, quelques longs coffres obscurs à meubler le tombeau, et des buffets chargés de cuivre de faïence, et la porte, effrayante et sombre confiance, est formidablement ouverte sur la nuit. Rien ne parle en ce lieu d'où tout homme s'enfuit.
La terreur, dans les coins accroupis, attend l'hôte. Cette salle à manger de titan est si haute qu'en égarant de poutre en poutre son regard, aux étages confus de ce plafond hagard, on est presque étonné de n'y pas voir d'étoiles. L'araignée est géante en ses hideuses toiles flottant là-haut parmi les madriers profonds que mordent au debout les gueules des griffons. La lumière a l'air noire et la salle a l'air morte. La nuit retient son souffle. On dirait que la porte a peur de remuer tout haut ses deux battants. 8. Ce qu'on y voit encore. Mais ce que cette salle entre-obscure des vieux temps a de plus sépulcral et de plus redoutable, ce n'est pas le flambeau, ni le dais, ni la table. C'est le long de deux rangs d'arches et de piliers, deux files de chevaux avec leurs chevaliers. Chacun a son pilier, sa dose et tient sa lance. L'arme droite, ils se font vis-à-vis en silence. Les chanfreins sont lacés, les harnais sont bouclés, les chatons des cuissards sont barrés de leurs clés, les trousseaux de poignards sur l'arçon se répandent jusqu'aux pieds des chevaux, les carapaçons pendent, les cuirs sont agrafés, les ardillons d'airain attachent les perrons, sergent le gorgerin, la grande épée à main brille au creux de la selle, la hache est sur le dos, la dague est sous l'aisselle, les genouillères ont leur boutoir meurtrier, les mains pressent la bride et les pieds l'étrier. Ils sont prêts. Chaque homme est masqué de son crible. Tous se taisent, pas un ne bouge, c'est terrible. Les chevaux monstrueux ont la corde au frontail. Si Satan est berger, c'est là son noir bétail. Pour en voir de pareils dans l'ombre, il faut qu'on dorme. Ils sont comme engloutis sous la housse difforme. Les cavaliers sont froids, calmes, graves, armés, effroyables, les poings lugubrement fermés. Si l'enfer tout à coup ouvrait ses mains fantômes, on verrait quelques lettres affreuses dans leurs paumes. De la brume du lieu leur stature s'accroît. Autour d'eux, l'ombre a peur et les piliers ont froid. Ô nuit, qu'est-ce que c'est que ces guerriers livides? Chevaux et chevaliers sont des armures vides mais debout. Ils ont tous encore le geste fier, leur fauve, et quoiqu'étant de l'ombre, ils sont du fer. Sont-ce des larves? Non. Et sont-ce des statues? Non. C'est de la chimère et de l'horreur vêtue d'airain et des bas-fonds de ce monde puni, faisant une menace obscure à l'infini. Devant cet impassible et morne chevauché, l'âme tremble et se sent des spectres approcher, comme si l'on voyait la halte des marcheurs, mystérieux que l'aube efface en ses blancheurs. Si quelqu'un à cette heure osait franchir la porte, à voir se regarder ces masques de la sorte, il croirait que la mort, à de certains moments, rhabillant l'homme, ouvrant les sépulcres dormants, ordonne hors du temps, de l'espace et du nombre, des confrontations de fantômes dans l'ombre. Les linceuls ne sont pas plus noirs que ces armets. Leurs tombeaux, quoique sourds et voilés pour jamais, ne sont pas plus glacés que ces brassards. Les bières n'ont pas l'air hideux mieux joints que ces jambières. Le casque semble un crâne, et de squames couverts, le doigt des gantelets luisent comme des vers. Ses robes de combat ont des plis de suaire, ses pieds pétrifiés cireraient aux ossuaires. Ses piques ont des bois lourds et vertigineux, où des têtes de mort s'ébauchent dans les nœuds. Ils sont tous arrogants sur la selle, et leurs bustes
achèvent les poitrails des destriers robustes. Les mailles sur leurs flancs croisent leurs durs tricots. Le mortier des marquis près des Troyens tutcos rayonne, et sur l'écu, le casque et la rondache, la perle triple alterne avec les feuilles d'ache. La chemise de guerre et le manteau de roi sont si larges qu'ils vont du maître au palefroid. Les plus anciens harnais remontent jusqu'à Rome. L'armure du cheval sous l'armure de l'homme vit d'une vie horrible, et guerriers et coursiers ne font qu'une seule hydre aux écailles d'acier. L'histoire est là. Ce sont toutes les panoplies par qui furent jadis tant d'œuvres accomplies. Chacune, avec son timbre en forme de delta, semble la vision du chef qui la porta. Là sont les ducs sanglants et les marquis sauvages, qui portaient pour pennon au milieu des ravages des seins dorés et peints sur des peaux de poisson. Voici Gête qui criait aux Slaves: avançons! Mondiac, Ottokar, Platon, Ladislas, Kuhn, Welf dont l'écu portait, ma peur se nomme aucune. Zultan, Nasamistus, Othon le chassieux, depuis Spignus jusqu'à Spartibor aux trois yeux, toute la dynastie effrayante d'Antée semble là, sur le bord des siècles arrêtés. Que font-ils là, debout et droit? Qu'attendent-ils? L'aveuglement remplit l'armette aux durs sourcils. L'arbre est là, sans la sève, et le héros sans l'âme. Où l'on voit des yeux d'ombre, on vit des yeux de flamme. La visière au trou rond sert de masque au néant. Le vide s'est fait spectre et rien s'est fait géant. Et chacun de ces hauts cavaliers est l'écorce de l'orgueil, du défi, du meurtre et de la force. Le sépulcre glacé les tient, la rouille mord ces grands casques épris d'aventures et de morts que baisait leur maîtresse auguste la bannière. Pas un brassard ne peut remuer sa charnière. Les voilà tous muets, eux qui rugissaient tous, et grondant et grinçant rendaient les clairons fous. Le haume affreux n'a plus de cris dans ses gencives. Ces armures jadis fauves et convulsives, ces haubers autrefois pleins d'un souffle irrité, sont venus s'échouer dans l'immobilité, regarder devant eux l'ombre qui se prolonge, et prendre dans la nuit la figure du songe. Ces deux fils qui vont depuis le morne seuil jusqu'au fond où l'on voit la table et le fauteuil, laissent entrer leur front une ruelle étroite. Les marquis sont à gauche et les ducs sont à droite. Jusqu'au jour où le toit que Spignus crénela, charge aidant, croulera sur leur tête, ils sont là, inégaux, face à face, et pareils côte à côte. En dehors des deux rangs, en avant, tête haute, comme pour commander le funèbre escadron qu'éveillera le bruit du suprême clairon, les vieux sculpteurs ont mis un cavalier de pierre, Charlemagne, ce roi qui de toute la terre fit une table ronde à 12 chevaliers. Les cimiers surprenants, tragiques, singuliers, cauchemars entrevus dans le sommeil sans bornes, sirènes aux seins nus, mélusines, licornes, farouches bois de cerf, aspics alérillons, sur la rigidité des pâles morillons, semblent une forêt de monstres qui végètent. L'un penche en avant, l'autre en arrière, se jette. Tous ces êtres, dragons, cerbères orageux, que le bronze et le verre ont créés dans leur jeu, lions volants, serpents ailés, guivres palmés, faits pour l'effarement des livides armées, espèces de démons composés de terreur,
qui sur le haut maletier des barons en fureur hurlaient, accompagnant leurs bannières géantes, sur les cimets glacés, songes, gueules béantes, comme s'ils s'ennuyaient, trouvant les siècles longs, et regrettant les morts, saignant sous les talons, les trompettes, la poudre immense, la bataille, le carnage, on dirait que l'épouvante bâille. Le métal fait reluire en reflets durs et froids sa grande larme au mufle obscur des pâles froids. De ces spectres pensifs, l'odeur des temps s'exhale. Leur ombre est formidable au plafond de la salle. Aux lueurs du flambeau frissonnant, au-dessus des blêmes cavaliers vaguement aperçus, elle remue et croît dans les ténèbres faites. Et la double rangée d'horribles de ces têtes fait dans l'énormité des vieux combles fuyants de grands nuages noirs aux profils effrayants. Et tout est fixe, et pas un coursier ne se cabre dans cette légion de la guerre macabre. Oh, ces hommes masqués sur ces chevaux voilés, chose affreuse! Dans la brume éternelle mêlée, ayant chez les vivants fini leur tâche austère, muets, ils sont tournés du côté du mystère. Ces sphinx ont l'air, au seuil du gouffre où rien ne luit, de regarder l'énigme en face dans la nuit, comme si, prêts à faire entre les bleus pilastres, sous leurs sabots d'acier étincelaient les astres, voulant pour cirque l'ombre, ils provoquaient d'en bas, pour on ne sait quels fiers et funèbres combats, dans le champ sombre où n'ose aborder la pensée, la sinistre visière au fond des cieux baissés. 9. Bruit que fait le plancher. C'est là qu'Eviranus entre, Gaclin le suit. Le mur d'enceinte étant presque partout détruit, cette porte, ancien seuil des marquis patriarches, qu'au-dessus de la cour exauce quelques marches, domine l'horizon et toute la forêt autour de son perron comme un gouffre apparaît. L'épaisseur du vieux roc de Corbus est propice à cacher plus d'un sourd et sanglant précipice. Tout le bourg est là, et la salle elle-même, dit-on, sont bâties sur des puits faits par le duc Platon. Le plancher sonne, on se sent au-dessous des abîmes. Page, dit ce chercheur d'aventures sublimes, viens, tu vois mieux que moi, qui n'ai plus de beaux yeux, car la lumière est femme et se refuse aux vieux. Bah, vois toujours assez qui regarde en arrière. On découvre d'ici la route et la clairière. Garçon, vois-tu là-bas venir quelqu'un? Gaclin se penche hors du seuil. La lune est dans son plein, d'une blancheur lueur, la clairière est baignée. Ouais, une femme à cheval, elle est accompagnée. De qui? Gaclin répond. Seigneur, j'entends les voix de 2 hommes parlant et riant, et je vois 3 ombres de chevaux qui passent sur la route. Bien, dit Eviranus, ce sont eux. Alors page, écoute. Tu vas partir d'ici, prends un autre chemin, va-t'en sans être vu. Tu reviendras demain avec nos 2 chevaux, frais, en bon équipage, au point du jour. Alors, c'est dit, laisse-moi seul. Le page, regardant son bon maître avec des yeux de fils, dit « Si je demeurais, ils sont 2. Non, je suffis, va. » 10. Eviranus immobile. Le héros est seul sous ces grands murs sévères. Il s'approche un moment de la table où les verres et les hanapes dorés et peints, petits et grands, sont étagés divers pour les vins différents. Il a soif, les flacons tendent sa lèvre avide, mais la goutte qui reste au fond d'un verre vide trahirait que quelqu'un dans la salle est vivant. Il va droit aux chevaux,
Il s'arrête devant celui qui le plus près de la table étincelle. Il prend le cavalier et l'arrache à sa selle. La panoplie en vain lui jette un pâle éclair. Il saisit corps à corps le fantôme de fer et l'emporte au plus loin de la salle. Et, plié dans la cendre et la nuit, l'armure humiliée reste adossée au mur comme un héros vaincu. Et Viradnus lui prend sa lance et son écu, monte en selle à sa place, et le voilà statue. Pareil aux autres, froid, la visière abattue, on n'entend pas un souffle à sa lèvre s'échapper, et le tombeau pourrait lui-même s'y tromper. Tout est silencieux dans la salle terrible. 11. Un peu de musique. Écoutez, comme un nid qui murmure invisible, un bruit confus s'approche, et des rires, des voix, des pas sortent du fond vertigineux des bois. Et voici qu'à travers la grande forêt brune, qu'emplit la rêverie immense de la lune, on entend frissonner et vibrer mollement, communiquant au bois son doux frémissement, la guitare des Mondinspruck reconnaissable au grelot de son manche où sonne un grain de sable. Ici belle la voix d'un homme, et ce frisson prend un sens et devient une vague chanson. Si tu veux, faisons un rêve, montons sur deux pas le froid. Tu m'emmènes, je t'enlève, l'oiseau chante dans les bois. Je suis ton maître et ta proie, partons, c'est la fin du jour. Mon cheval sera la joie, ton cheval sera l'amour. Nous ferons toucher leur tête, les voyages sont aisés, nous donnerons à ces bêtes une avoine de baisers. Viens, nos doux chevaux mensonges frappent du pied tous les deux, le mien au fond de mes songes, et le tien au fond des cieux. Un bagage nécessaire, nous emporterons nos vœux, nos bonheurs, notre misère, et la fleur de tes cheveux. Viens, le soir brunit les chênes, le moineau rit, ce moqueur entend le doux bruit des chaînes que tu m'as mises au cœur. Ce ne sera point ma faute si les forêts et les monts, en nous voyant côte à côte, ne murmurent pas aimons. Viens, sois tendre, je suis ivre. Ô les verts taillis mouillés, ton souffle te fera suivre des papillons réveillés. L'envieux oiseau nocturne, triste, ouvrira son œil rond. Les nymphes, penchant leur urne, dans les grottes souriront, et diront « Mais sommes-nous fortes ! C'est Léandre avec Héros. » En écoutant leurs paroles, nous laissons tomber nos trous. Allons-nous-en par l'Autriche, nous aurons l'aube à nos fronts. Je serai grand et toi riche, puisque nous nous aimerons. Allons-nous-en par la terre, sur nos deux chevaux charmants, dans l'azur, dans le mystère, dans les éblouissements. Nous rentrerons à l'auberge et nous parlerons, paierons l'hôtelier, de ton sourire de vierge, de mon beau jour d'écolier. Tu seras dame et moi comte. Viens, mon cœur s'épanouit. Viens, nous conterons ce conte aux étoiles de la nuit. La mélodie encore quelques instants se traîne sous les arbres bleuis par la lune sereine, puis tremble, puis expire, et la voix qui chantait s'éteint comme un oiseau se pose, tout se tait. 12. Le grand Josse et le petit Zéno. Soudain, au seuil lugubre, apparaissent trois têtes joyeuses, et d'où sort une lueur de fête. Deux hommes, une femme en robe de drap d'or. L'un des hommes paraît 30 ans, l'autre est encore plus jeune, et sur son dos il porte en bandoulière la guitare où s'enlace une branche de lierre. Il est grand et blond, l'autre est petit pâle et brun. Ces hommes, qu'on dirait faits d'ombre et de parfum, sont beaux, mais le démon dans leur beauté grimace. Avril a de ses fleurs où rampe une limace. Mon grand Josse, mon petit Zéno, venez ici, voyez, c'est effrayant.
Celle qui parle ainsi, c'est Madame Mao. Le clair de lune semble caresser sa beauté qui rayonne et qui tremble, comme si ce doux être était de ceux que l'air créé apporte et remporte en un céleste éclair. Passer ici la nuit, oh, certain trône s'achète. Si vous n'étiez venu m'escorter en cachette, dit-elle, oh, je serais vraiment morte de peur. La lune éclaire auprès du seuil et dans la vapeur un des grands chevaliers adossés aux murailles. Comme je vous vendrais à l'encan ces ferrailles, dit Zéno. Je le ferais si j'étais le marquis de ce tas de vieux clous sortir des vases exquis, des galas, des tournois, des bouffons et des femmes. Et frappant ces terrains d'où sort le bruit des âmes, cette armure où l'on voit frémir le gantelet, calme et riant, il donne au sépulcre un soufflet. Ah, laissez donc mes aïeux, dit Mao, qui murmure. Vous êtes trop petit pour toucher cette armure. Zéno pâlit. Mais Joss, ça des aïeux, j'en ris. Tous ces bons hommes noirs sont des nids de souris. Pardieu, pendant qu'ils ont l'air terribles et qu'ils songent, écoutez, on entend le bruit des dents qui rongent. Et dire qu'en effet, autrefois, tout cela s'appelait Ottokar, Otton, Platon, Béla. Hélas, la fin n'est pas plaisante et déconcerte. Soyez donc ducs et rois. Je ne voudrais pas certes avoir été colosse, avoir été héros, madame, avoir rempli de morts des tombereaux pour que, sous ma farouche et fière bourguignotte, moi, prince et spectre, un rat paisible me grignote. C'est que ce n'est point là votre état, dit Mao. Chantez, soit, mais ici ne parlez pas trop haut. Bien dit, reprend Zéno. C'est un lieu de prodige, et quant à moi, je vois des serpentes, des striges, tout un fourmillement de monstres s'ébaucher dans la brume qui sort des fentes du plancher. Mao frémit. Ce vin que l'abbé m'a fait boire va bientôt m'endormir d'une façon très noire. Jurez-moi de rester près de moi. J'en réponds, dit Joss, et Zéno dit oh, je le jure, soupons. 13. Ils soupent. Et, riant et chantant, ils s'en vont vers la table. Je fais Joss chambellan et Zéno connétable, dit Mao. Et tous trois causent, joyeux et beaux, elle sur le fauteuil, eux sur des escabeaux. Joss mange, Zéno boit, Mao rêve. La feuille n'a pas de bruit distinct qu'on note et qu'on recueille. Ainsi va le babil sans forme et sans lien. Joss par moments fredonne un chant tyrolien et fait rire ou pleurer la guitare. Les contes se mêlent aux gaietés fraîches, vives et promptes, et Mao dit « Savez-vous que vous êtes heureux ?» Nous sommes bien portants, jeunes, fous, amoureux, c'est vrai. De plus, tu sais le latin comme un prêtre, et Joss chante fort bien. Oui, nous avons un maître qui nous donne cela par-dessus le marché. Et quel est son nom? Oh, pour nous, Satan, mais pour vous, péché, dit Zéno, caressant jusqu'en sa raillerie. Ne riez pas ainsi, je ne veux pas qu'on rie. Paix, Zéno, parle-moi, toi, Joss, mon chambellan. Madame Viridis, comtesse de Milan, fut superbe. Diane éblouissait le pâtre. Aspasie, Isabeau de Saxe, Cléopâtre sont des noms devant qui la louange se tait. Rhodope fut divine, et Rilésis était si belle que Vénus, jalouse de sa gorge, la traîna toute nue à la céleste forge, et la fit sur l'enclume, écrasée par Vulcain. Eh bien, autant l'étoile éclipse le sequin, autant le temple éclipse un morceau de décombre.
autant vous effacer toutes ces belles ombres. Ces coquettes qui font des mines dans l'azur, les elfes, les péris ont le front jeune et pur, moins que vous. Et pourtant le vent et ses bouffées les ont galamment d'ombre et de rayons coiffés. Flatteur, tu chantes bien, dit Mao. Josse reprend. Oh, si j'étais sous le ciel splendide et transparent, ange, fille ou démon, s'il fallait que j'apprisse la grâce, la gaieté, le rire et le caprice, Altesse, je viendrais à l'école chez vous. Vous êtes une fée aux yeux divins et doux, ayant pour un vil sceptre échangé sa baguette. Mao songe. On dirait que ton regard me guette. Tais-toi, voyons, de vous tous ce que je connais, c'est que Joss est bohème et Zeno polonais. Mais vous êtes charmant et pauvre, oui, vous l'êtes. Moi, je suis riche, eh bien, demandez-moi, poète, tout ce que vous voudrez. Tout. Oh, je vous prends au mot, répond Joss, un baiser. Un baiser, dit Mao, surpris en ce chanteur d'une telle pensée. Savez-vous qui je suis? Et fière et courroucée, elle rougit. Mais Joss n'est pas intimidé. Ah, si je ne le savais, aurais-je demandé une faveur qu'il faut qu'on obtienne ou qu'on prenne? Il n'est donc de roi ni baiser que de reine. Reine. Et Mao sourit. 14. Après souper. Cependant, par degrés, le narcotique éteint ses yeux d'ombre enivrés. Zéno l'observe, un doigt sur sa bouche. Elle penche la tête et, souriant, s'endort sereine et blanche. Zéno lui prend la main, qui retombe. Elle dort, dit Zéno. Maintenant vite, les tirons au sort. D'abord à qui l'État, ensuite à qui la fille. Dans ces deux profils d'hommes, un œil de tigre brille. Frère, dit Joss, parlons politique à présent. La Mao dort et fait quelques rêves innocents. Mes griffes sont dessus. Nous avons cette folle. L'ami de dessous terre est sûr et tient parole. Le hasard, grâce à lui, ne nous a rien ôté de ce que nous avons construit et comploté. Tout nous a réussi. Pas de puissance humaine qui nous puisse arracher la femme et le domaine. Concluons. Guerroyer, se chamailler pour rien, pour un oui, pour un non, pour un dogmarien dont le pape sournois ira dans la coulisse, pour quelques filles ayant une peau fraîche et lisse, des yeux bleus et des mains blanches comme le lait. C'était bon dans le temps où l'on se querellait pour la croix byzantine ou pour la croix latine. Et quand Pépin tenait un synode à Leptine, et quand Rodolphe et Jean, comme deux hommes soûls, glaive au poing, s'arrachaient leurs agnès de 2 sous, aujourd'hui tout est mieux, et les mœurs sont plus douces. Frère, on ne se met plus ainsi la guerre aux trousses, et l'on sait en ami régler indifférent. As-tu des dés? J'en ai. Bien, celui qui gagne prend le marquisat, celui qui perd à la marquise. Bien. Oh, j'entends du bruit. Non, dit Zéno, c'est la bise qui souffle bêtement et qu'on prend pour quelqu'un. As-tu peur? Je n'ai peur de rien que d'être à jeun, répond Joss, et sur moi que les gouffres s'écroulent. Finissons, et que le sort décide. Les dés roulent. 4. Joss prend les dés. 6. Oh, je gagne tout net. J'ai trouvé la lusace au fond de ce cornet. Dès demain, j'entre en danse avec tout mon orchestre. Taxes partout, payées, la corde ou le séquestre. Des trompettes d'airain seront mes galoubets. Les impôts, oh, cela pousse en plantant des gibets. Zéno dit,
Oh, j'ai la fille, eh bien, je le préfère. Elle est belle, dit Joss. Pardieu, que vas-tu faire? Un cadavre? Et Zéno reprend. En vérité, la créature m'a tout à l'heure insulté. Petit, voilà le mot qu'elle m'a dit, cette femelle. Si l'enfer m'eût crié, béant sous ma semelle, dans la sombre minute où je tenais les dés, fils, les hasards ne sont pas encore décidés, je t'offre le gros lot, la lusa sur cette ville. Je t'offre 10 pays de blé, de vins et d'huile, à ton choix, ayant tout leur peuple diligent. Je t'offre la Bohême et ses mines d'argent, ce pays le plus haut du monde, ce grand antre d'où plus d'un fleuve sort, où pas un ruisseau n'entre. Je t'offre le Tyrol au mont d'azur rempli, et je t'offre la France avec les fleurs de lys. Qu'est-ce que tu choisis? J'aurais dit la vengeance. J'aurais dit enfer, plutôt que cette France et que cette Bohême et ce Tyrol si beau. Mets à mes ordres l'ombre et les vers du tombeau. Mon frère, cette femme absurdement marquise, d'une marche terrible où tout le nord se brise, et qui dans tous les cas est pour nous un danger, ayant été stupide au point de m'outrager, il convient qu'elle meure. Et puis, s'il faut tout dire, je l'aime, et la lueur que de mon cœur je tire, je la tire du tien. Tu l'aimes aussi, toi. Frère, en faisant ainsi, chacun dans notre emploi, les bohèmes pour mettre à la fin s'est équipé, nous sommes devenus près de cette poupée niais, toi comme un page et moi comme un barbon, et de galants pour rire, amoureux pour de bon. Oui, nous sommes tous deux épris de cette femme. Or, frère, elle serait entre nous une flamme. Tôt ou tard, et malgré le bien que je te veux, elle nous mènerait à nous prendre aux cheveux. Vois-tu, nous finirions par rompre notre pacte. Nous l'aimons, tuons-la. Ta logique est exacte, dit Joss rêveur. Mais quoi, du sang ici? Zéno pousse un coin de tapis, tâte, prend un anneau, le tire, et le plancher se soulève, un abîme s'ouvre, il en sort de l'ombre ayant l'odeur du crime. Joss marche vers la trappe, et les yeux dans les yeux, Zéno muet la montre à Joss silencieux. Joss se penche, approuvant de la tête le gouffre. 15. Les oubliettes. S'ils sortaient de ce puits de lueur de soufre, on dirait une bouche obscure de l'enfer. La trappe est large, assez pour qu'en un brusque éclair, l'homme étonné qu'on pousse y tombe à la renverse. On distingue les dents sinistres d'une herse, et plus bas, le regard flotte dans de la nuit. Le sang sur les parois fait un rougeâtre enduit. L'épouvante est au fond de ce puits toute nue. On sent qu'il pourrit là de l'histoire inconnue, et que ce vieux sépulcre, oublié maintenant, cuve du meurtre, est plein de larves se traînant, d'ombres tâtant le mur et de spectres reptiles. Nos aïeux ont parfois fait des choses utiles, dit Joss. Et Zéno dit, je connais le château. Ce que le bon Corbus cache sous son manteau, nous le savons, l'orfraie et moi. Cette bâtisse est vieille. On y rendait autrefois la justice. Es-tu sûr que Mao ne se réveille point? Son œil est clos, ainsi que je ferme mon poing. Elle dort d'une sorte âpre et surnaturelle, l'obscure volonté du philtre étant sur elle. Mais elle s'éveillera demain au point du jour, dans l'ombre. Et que va dire ici toute la cour, quand au lieu d'une femme ils trouveront deux hommes? Tous se prosterneront en sachant qui nous sommes. Et où va cette oubliette,
Au torrent, au corbeau, au néant, finissons. Ces hommes, jeunes, beaux, charmants, sont à présent difformes, tant s'efface sous la noirceur du cœur le rayon de la face, tant l'homme est transparent à l'enfer qu'il emplit. Il s'approche, Mao dort comme dans un lit. Allons! José la saisit sous les bras et dépose un baiser monstrueux sur cette bouche rose. Zéno, penché devant le grand fauteuil massif, prend ses pieds endormis et charmants, et lascif lève la robe d'or jusqu'à la jarretière. Le puits, comme une fosse au fond d'un cimetière, est là, béant. 16. Ce qu'ils font devient plus difficile à faire. Portant Mao qui dort toujours, il marche lent, courbé, en silence, à pas sourds. Zéno tourné vers l'ombre et Joss vers la lumière. La salle aux yeux de Joss apparaît tout entière. Tout à coup il s'arrête et Zéno dit « Eh bien ?» Mais Joss est effrayant. Pâle, il ne répond rien et fait signe à Zéno qui regarde en arrière. Tous deux semblent changés en deux spectres de pierre, car tous deux peuvent voir là, sous un cintre obscur, un des grands chevaliers rangés le long du mur, qui se lève et descend de cheval. Ce fantôme tranquille sous le masque horrible de son aume vient vers eux, et son pas fait trembler le plancher. On croit entendre un dieu de l'abîme marcher. Entre eux et l'oubliette, il vient barrer l'espace, et dit, le glaive haut et la visière basse, d'une voix sépulcrale et lente comme un glas. Arrête, Sigismond, arrête, Ladislas. Tous deux laissent tomber la marquise de sorte qu'elle gîte à leurs pieds et paraît une morte. La voix de fer, parlant sous le grillage noir, reprend pendant que Joss blêmit, lugubre à voir, et que Zéno chancelle ainsi qu'un mât qui sombre. Homme qui m'écoutez, il est un pacte sombre dont tout l'univers parle et que vous connaissez. Le voici. Moi, Satan, Dieu des cieux éclipsés, roi des jours ténébreux, prince des vents contraires, je contracte alliance avec mes deux bons frères, l'empereur Sigismond et le roi Ladislas, sans jamais m'absenter ni dire je suis là. Je les protégerai dans toute conjoncture. De plus, je cède en libre et pleine investiture, étant seigneur de l'onde et souverain du mont, la mer à Ladislas, la terre à Sigismond, à la condition que, si je le réclame, le roi m'offre sa tête et l'empereur son âme. Serait-ce lui, dit Joss, spectre aux yeux fulgurants, es-tu Satan? Je suis plus et moins. Je ne prends que vos têtes au roi des crimes et des drames, laissant sous l'ongle noir se débattre vos âmes. Ils se regardent, fous, brisés, courbant le front, et Zéno dit à Joss, « Mais qu'est-ce que c'est donc ?» Joss bégaye, « Oui, oh, la nuit nous tient, pas de refuge. De quelle part viens-tu? Qu'as-tu, spectre? » Le juge. Grâce, la voix reprend. Dieu conduit par la main le vengeur en travers de votre affreux chemin. L'heure où vous existiez est une heure sonnée. Rien ne peut plus bouger dans votre destinée. L'idée inébranlable et calme est dans le joint. Oui, je vous regardais.
Vous ne vous doutiez point que vous aviez sur vous l'œil fixe de la peine, et que quelqu'un savait dans cette ombre malsaine que Joffre fut Kaiser et que Zéno fut roi. Vous venez de parler tout à l'heure, pourquoi? Tout est dit, vos forfaits sont sur vous, incurables, n'espérez rien. Je suis l'abîme, ô misérable. Ah, Ladislas est roi, Sigismond est César. Dieu n'est bon qu'à servir de roue à votre char. Toi, tu tiens la Pologne avec ses villes fortes. Toi, Milan t'a fait duc, Rome empereur, tu portes la couronne de fer et la couronne d'or. Toi, tu descends d'Hercule, et toi de Spartibor. Vos deux tiares sont les deux lueurs du monde. Tous les monts de la terre et tous les flots de l'onde ont altier tout tremblant vos deux ombres sur eux. Vous êtes les jumeaux du grand vertige heureux. Vous avez la puissance et vous avez la gloire, mais sous ce ciel de pourpre et sous ce ciel de noir, toute cette inaccessible et haute dignité, sous cet arc de triomphe au cintre illimité, sous ce royal pouvoir couvert de sacrés voiles, sous ces couronnes tant de perles et d'étoiles, sous tous ces grands exploits, prompt, terrible, fougueux, Sigismond est un monstre et Ladislas un gueux. Ô dégradation du sceptre et de l'épée, noire main de justice au cloaque trempé, devant l'hydre le seuil du temple ouvre ses gonds, et le trône est un siège aux croupes des dragons. Siècle infâme, ô grand ciel étoilé, que de honte! Tout rampe, pas un front où le rouge le monte. C'est égal, on se tait, et nul ne fait un pas. Ô peuple, millions et millions de bras, toi que tous ces rois-là mangent et déshonorent, toi que leur majesté les vermines dévore, est-ce que tu n'as pas des ongles, vil troupeau, pour ces démangeaisons d'empereur sur ta peau? Du reste, en voilà deux de prix, deux âmes telles que l'enfer même rêve étonné devant elles. Sigismond, Ladislas, vous étiez triomphants, splendides, inouïs, prospères, étouffants. Le temps d'être punis arrive. À la bonne heure. Ah, le vautour larmoie et le caïman pleure. J'en ris. Je trouve bon qu'à de certains instants, les princes, les heureux, les forts, les éclatants, les vainqueurs, les puissants, tous les bandits suprêmes à leur front cerclé d'or, chargés de diadèmes, sentent l'âpre sueur de Josaphat monter. Il est doux de voir ceux qui hurlaient sangloter. La peur après le crime, après l'affreux, l'immonde, c'est bien. Dieu tout-puissant, quoi, des maîtres du monde, c'est ce que dans la cendre et sous mes pieds j'ai là. Ah, quoi, ceci règne? Quoi, c'est un César, cela? En vérité, j'ai honte, et mon vieux cœur se serre de les voir se courber plus qu'il n'est nécessaire. Finissons. Ce qui vient de se passer ici, prince, veut un linceul promptement épaissi. Ces mêmes des hideux qui virent le calvaire ont roulé, dans mon ombre indigné et sévère, sur une femme après avoir roulé sur Dieu. Vous avez joué là, roi, un lugubre jeu. Mais soit, je ne vais pas perdre de la morale ce moment que remplit la brume sépulcrale. Vous ne voyez plus clair dans vos propres chemins, et vos doigts ne sont plus assez les doigts humains pour qu'ils puissent tâter vos actions funèbres. À quoi bon présenter le miroir aux ténèbres? À quoi bon vous parler de ce que vous faisiez? Boire de l'ombre étant de nuit rassasié, c'est ce que vous avez l'habitude de faire, roi, au point de ne plus sentir dans votre verre l'odeur des attentats et le goût des forfaits.
Je vous dis seulement que ce vil portefaix, votre siècle, commence à trouver vos altesses lourdes d'iniquité et de scélératesse. Il est là. C'est pourquoi je vous jette au monceau d'ordures que des ans emportent le ruisseau. Ces jeunes gens penchés sur cette jeune fille, j'ai vu cela, Dieu bon, sont-ils de la famille des vivants, respirant sous ton clair horizon? Sont-ce des hommes? Non, rien qu'à voir la façon dont votre lèvre touche aux vierges endormies, prince. On sent en vous des goules, des lamis, d'affreux êtres sorcis des cercueils soulevés. Je vous rends à la nuit. Tout ce que vous avez de la face de l'homme est un mensonge infâme. Vous avez quelque bête effroyable au lieu d'âme. Sigismond, l'assassin, Ladislas, le forban. Vous êtes des damnés en rupture de ban. Donc, lâchez les vivants et lâchez les empires. Hors du trône, tyran, à la tombe, vampire. Chien du tombeau, voici le sépulcre, rentrez. Et son doigt est tourné vers le gouffre. Atterré, il s'agenouille. Oh, dit Sigismond, fantôme, ne nous emmène pas dans ton morne royaume. Nous t'obéirons, Dieu, qu'exiges-tu de nous, grâce? Et le roi dit, ouais, nous sommes à genoux, spectre. Une vieille femme à la voix moins débile. La figure qui tient l'épée est immobile et se tait, comme si cet être souverain tenait conseil en lui sous son linceul d'airain. Tout à coup, élevant sa voix grave et hautaine, « Prince, votre façon d'être lâche me gêne. Je suis homme et non spectre. Allons debout. Mon bras est le bras d'un vivant. Il ne me convient pas de faire une autre peur que celle où j'ai coutume. Je suis Eviradnus. 17. La massue. Comme sort de la brume un sévère sapin vieilli dans la penzelle, à l'heure où le matin, au souffle universel, passe des bois profonds balayant la lisière, le preux ouvre son casque, et hors de la visière, sa longue barbe blanche et tranquille apparaît. Sigismond s'est dressé comme un dogue en arrêt. Ladislas bondit, hurle, ébauche une huée, grince des dents et rit, et comme la nuée résume en un éclair le gouffre pluvieux, toute sa rage éclate en ce cri « Mais c'est un vieux !» Le grand chevalier dit, regardant l'un et l'autre, « Roi, un vieux de mon temps vaut deux jeunes du vôtre. Je vous défie à mort, laissant à votre choix d'attaquer l'un sans l'autre ou tous deux à la fois. Prenez au tas quelque arme ici qui vous convienne. Vous êtes sans cuirasse, et je quitte la mienne, car le châtiment doit lui-même être correct. » Et Viradnus n'a plus que sa veste d'Utrecht. Pendant que, grave et froid, il déboucle sa chape, Ladislas, furtif, prend un couteau sous la nappe, se déchausse, et rapide et bras levés, pieds nus, il se glisse en rampant derrière Eviradnus. Mais Eviradnus sent qu'on attaque en arrière, se tourne, empoigne et tord la lame meurtrière, et sa main colossale étreint comme un étau le cou de Ladislas qui lâche le couteau. Dans l'œil du nain royal, on voit la mort paraître. « Je devrais te couper les 4 membres, traître, et te laisser ramper sur tes moyons sanglants. Tiens, dit Eviradnus, meurs vite. » Et sur ses flancs, le roi s'affaisse et, blême et l'œil hors de l'orbite, sans un cri, tant la mort, formidable et subite, il expire. L'un meurt, mais l'autre s'est dressé.
Le preux, en délaçant sa cuirasse, a posé sur un pan son épée, et Sigismond l'a prise. Le jeune homme effrayant rit de la barbe grise. L'épée au poing, joyeux, assassin rayonnant, croisant les bras, il crie « À mon tour maintenant !» Et les noirs chevaliers, juges de cette lice, peuvent voir à 2 pas du fatal précipice, près de Mao, qui semble un corps inanimé, et Viradnus sans armes, et Sigismond armé. Le gouffre attend, il faut que l'un des deux y tombe. Voyons un peu sur qui va se fermer la tombe, dit Sigismond. C'est toi le mort, c'est toi le chien. Le moment est funèbre. Et Viradnus sent bien qu'avant qu'il ait choisi dans quelque armure un glaive, il aura dans les reins la pointe qui se lève. Que faire? Tout à coup, sur Ladislas gisant, son œil tombe. Il sourit, terrible, et se baissant de l'air d'un lion pris qui trouve son issue. « Eh, dit-il, je n'ai pas besoin d'autre massue. » Et prenant au talon le cadavre du roi, il marche à l'empereur qui chancelle d'effroi. Il brandit le roi mort comme une arme. Il en joue. Il tient dans ses 2 poings les 2 pieds et secoue au-dessus de sa tête en murmurant « Tout beau, cette espèce de fronde horrible du tombeau, dont le corps est la corde et la tête la pierre. » Le cadavre éperdu se renverse en arrière, et les bras disloqués font des gestes hideux. Et lui crie « Arrangez-vous, prince, entre vous deux. Si l'enfer s'éteignait dans l'ombre universelle, on le rallumerait certes avec l'étincelle qu'on peut tirer d'un roi heurtant un empereur. » Sigismond, sous ce mort qui plane, ivre d'horreur, recule sans la voir vers la lugubre trappe. Soudain le mort s'abat et le cadavre frappe, et Viradnus est seul. Et l'on entend le bruit de 2 spectres tombant ensemble dans la nuit. Le preux se courbe au seuil du puits, son œil y plonge, et calme, il dit tout bas, comme parlant en songe « C'est bien, disparaissez, le tigre et le chacal. » 18. Le jour reparaît. Il reporte Mao sur le fauteuil ducal, et de peur qu'au réveil elle ne s'inquiète, il referme sans bruit l'infernale oubliette, puis remet tout en ordre autour de lui, disant « La chose n'a pas fait une goutte de sang, c'est mieux. » Mais tout à coup la cloche au loin éclate, les monts gris sont bordés d'un long fil écarlate, et voici que, portant des branches de genêt, le peuple vient chercher sa dame, l'aube naît. Les hameaux sont en branle, on accourt et vermeille Mao en même temps que l'aurore s'éveille. Elle pense rêver et croit que le brouillard a pris ces jeunes gens pour en faire un vieillard, et les cherche des yeux, les regrettant peut-être. Et Viradnus salue, et le vieux vaillant maître, s'approchant d'elle avec un doux sourire ami, « Madame, lui dit-il, avez-vous bien dormi ?